Dega sa ai hlăm drei pla bang. Čuang jơ̆ng pram bĭt mâo uêñ kơ êlan klei êlan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mei khua păn kŏ. Mông anei kâo lŏ bi pang mĭt wa, ênuk ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anei mơ̆ kiăng mđung hăng klei yet lê. Ră ruê kơ hăng klei ană ƀuôn sang, anih Dak Lak ƀuôn Čư̆ Khĭt mâo klei rŭng răng. Knŭk kna, tui kiă kriê, wê lăng. Leh dơ̆ng tui kñăm kiăng mă sat ƀing kpul đăo. Leh lu hdră kơ ñu ngă. Anei lĕ jing lơ 24 mĭt wa. Hruê anei kơ mei mâo mă mơ̆ng asăp anei lĕ wăt rup video kơ mei brei ih ƀuh dlăng kơ klei hdĭp. Yua ñu mpă hgĕt knŭk kna Yuăn anei ñu hil kơ ta kăm pŭ kơ ih dih. Mrô sa ñu huĭ ih mâo klei khăp. Mrô dua ñu kiăng gŏ mă lăn ala ih. Mrô tlâo ñu kiăng pơdjai hĭ jih jang mnuih mơ̆ng tơña Dega lăn tăp ngư ta ƀuh pô yơh. Yua anăn ră anei kơ mei kiăng mđung. Ƀiădah klei đăo, ñu lač klei đăo kơ brei ñu brei kah, ih tui đăo. Či ƀai lĕ, klei dŭm tŭ, hăng klei dŭm đơr, hăng klei khăp pap, ñu lač 54 dân tộc anh em ñu lač. Či ƀai anh em ñu. Či ƀai ayŏng adei tơ ñu. Yua msĕ anăn, kơ klei mei brei ih ƀuh rup, dlăng video, hăng klei dah, kơ ană ƀuôn sang tui mtrang, tui pul rup tơ ñu. Đuĕ hiu kiă kriê ƀuôn sang djăp anih, djăp plei, djăp kwar ră anei. Anăn mei brei ih dlăng. Ră anei knŭk kna Yuăn Cộng sản Việt Nam ñu rŭng răng prŏng biă mă. Kơ ñu huĭ hyưt. Tăp năng ñu ƀu thâo hiưm pă hriê kơ ñu jing. Leh dơ̆ng amĭ ama krŭng djuai kơ ñu dôk čăt êngao. Ngă kơ ñu, leh ană ƀuôn sang kơ ñu pô ngă kơ ñu mơh. Yua anăn ñu ƀu thâo ngă ñu tui nao wê Jrai dih yơh. Yua hgĕt ñu ƀu wê ôh Yuăn ñu. Anăn brei ta thâo pơñen. Ƀuh klă jing ta lĕ jing pô phŭn ƀuôn lan. Anăn ñu wê. Ƀing Yuăn ñu lĕ meh rơbăn čơrpâo ñu ƀu mâo wê ôh mĭt wa. Anei kăp dlăng ƀai mâo dah video anei dơ̆ng. Đây, công an canh gác sát sao tại Hội Thánh Buôn Dê Khit, đàn áp tôn giáo tại Buôn Dê Khit. Mặc áo bình thường như người dân, nói là người dân. Nếu người công an phải mặc công an, phải mặc trang phục công an, không cần biển số xe. Nhưng mà phải mặc đồng phục công an, nếu mà làm chính thức đúng cái việc nhà nước chính quyền, phải mặc trang phục công an. Nhưng mà đây không thấy mặc trang phục công an, cái gì người Trung Quốc hay là người côn đồ, người khủng bố, người khủng bố à? Đây là con tơ này, đây là con tơ này, đây là chính con tơ này. Đây. Đòi lan tăm ñu wê, lăm ană ƀuôn sang, đừng có lợi dụng nhá. Đừng có lợi dụng canh gác người dân sát sao. Tại Buôn Khít đàn áp tôn giáo. Mấy cái thằng giả danh này. Đây là công an này. Đây. Công an này, đấy, công an này, phải được nhà nước này. Đấy, đây là công canh gác, trên bốn mươi bốn. Đây, công an này, như là Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ klei anei. Hgĕt ñu wê. Či ƀai yôm kơ ană ƀuôn sang. Ƀuôn sang lĕ ƀu mâo phao ktuang, ƀu mâo thŏng rơbŏk kiăng ngă tơ ñu ôh. Jing ta lĕ jing hdĭp hăng klei đăp năng. Yua anăn klei ñu lĕ tôn giáo bình đẳng, leh tlah hŏk mơak hiam klă. Còn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu thâo krăn kơ Aê Diê, kăn thâo kăm pŭ lei, kăn mâo klei khăp lei. Ih ƀuh yơh. Yua anăn kơt kâo mei kơ lĕ ñu mâo klei khăp lĕ, bi păng prŏ ñu bịa đặt, xuyên tạc mđuč, ñu lĕ Việt Nam tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng leh. Tín ngưỡng ñu lĕ chiếm đoạt, tự do ñu lĕ áp bức. Tơ anăn. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Hơnei ih ƀuh ñu lu, ñu tŭm klei đăo. Klei đăo đa yêu thương lĕ. Klei đăo đa. Đa ñu yua hội thánh anei, hội thánh dih lĕ ñu tŭm. Klei đăo kơ sa đuč, săm pih păng prŏ ñu tŭm anăn mdê mdê, phara phara. Ih ƀuh yơh. Yua anăn hơnei ană ƀuôn sang mĭt wa khua mduôn ta lĕ čruk lan. Hmư̆ hlâo dôk huĭ ti ñu. Čruk lan yơh, đa ƀu djŏ đa đăo Aê Diê, đăo grup trah leh đa. Ih ƀuh yơh. Yua anăn hruê anei lĕ mông găl hruê tuč. Bi păng ană ƀuôn sang tar ƀar anih, tơdah ta ƀu thâo hĭm. Thâo krăn ôh. Lu mnuih srbiăt kiă tui hŏng klei hdră Yuăn kơ ñu mgô̆ ñu mplư bi păng mĭt wa. Anăn mei dôk anih ataih anei lĕ mei ksem dlăng ană ƀuôn sang ta, leh dơ̆ng lu hdră, lu črăn, lu jơlan mei ƀuh. Yua anăn ta ƀuh, yua hgĕt lĕ ñu ƀu brei tập trung đông người. Anăn ta yua pia kăn đặt câu hỏi. Pơ tập trung đông người lĕ, tui ƀing Yuăn ñu quán nhậu, karaoke, ƀiădah sang sĭ mla ñu lu tŭk mtŭl tăm yơh ñu ƀu wê lŏn. Leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ta hiưm pă, tlei mñum ƀơ̆ng, pơkôl ŏng mô̆. Đĭ dôk sang. Leh dơ̆ng hăng tlei hiu mñum ƀơ̆ng nao huă psat, nao ră djiê. Ñu ƀu wê ôh. Hơr păn, hơr pô tơ mơ̆n nao ñu ƀu lĕ ôh. Pơ ih nao đăo mă, ih nao kơmpŭ mă Aê Diê, dua čô, tlâo čô, ñu rơwê, ñu lĕ tập trung đông người. Brei ta thâo pơmĭn tlei anei mĭt wa, ta ƀuh klă tlei anei. Jing ană mơ̆ng tơña ta ñu huĭ, kơ tlei gum gôp ñu huĭ. Ñu ƀu huĭ ih ktang, ñu ƀu huĭ ih tlĕ dăp, ñu ƀu huĭ sa mta ñu kŭt ôh. Ñu kiăng ih mâo tlei pơnêč. Ih thâo mơh tlei ñao ñĕt, tlei mñum ƀơ̆ng, plei pla, ur krao tăp năng pčăm pơpiêng tlĕ mnơ̆ng rmô kbao anei. Ñu ƀu nao ôh, ñu ih iâu ñu nao khă ƀu khă ôh. Săm lĕ tlei đăo ôn tăm lĕ ñu tañ tăm ñu nao. Lĕ ih mâo mơ̆ng địa phương kăn nao ñu wê ñu lĕ. Pơ tơdah mñum ƀơ̆ng, huă psat, đa plei dih, đa plei dih ñu ƀu wê ôh. Tự do ñu lĕ. Tăp năng pčăm găp gơ̆, tăp năng pơkoh găp gơ̆, tăp năng tlĕ rmô kbao arăng đa. Ñu kơ kăn wê ôh. Samơ̆ sang ayŏng adei iâu gah dua boh sang, tlâo boh sang, ih nao kơmpŭ wê Aê Diê, nao iâu lĕ wê Aê Diê. Knŏng ih ngă amen ñu huĭ lĕ mơh, ñu kăn brei ôh. Tập trung trái phép ñu lĕ, đông người ñu lĕ, xúi giục ñu lĕ, ih ƀuh mơh. Hiưm pă lĕ ta hiăp Aê Diê. Đăo iâu lĕ Aê Diê, ñu ƀu brei ôh. Pơ anei tlei ayŭn suang, tlei mñum ƀơ̆ng, tlei hil nač, tlei pơkoh druă anăn, ñu ƀu hil ôh. Anăn ñu brei tự do ñu anăn. Yua anăn ta ƀuh kơ tlei anei lĕ chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ma quỷ, akŏ ñu, tŏ akŏ yang sat anăn yơh ñu. Mbah ñu lĕ kơ Yêsu. Kơ akŏ tlei mĭn ñu tăm yang sat ñu mâo thâo knăn Aê Diê, ƀu brei đăo Aê Diê ôh. Ñu nao kiăng jing yang sat mtah mthưr. Anăn tơdah arăng tơr pă yang sat, pă Aê Diê. Yua anăn brei ta thâo. Yang sat lĕ ñu ƀu brei đăo Aê Diê, yang sat ñu mŭt mơ̆ng mnuih kơ kna Yuăn. Hlei mă bruă Yuăn ñu mŭt ƀuh pô anăn yơh. Pô anăn tơ pơkah. Pô anăn ñu pơkdơ̆ng. Ană čô Aê Diê iâu laĭ Aê Diê. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn lŏm ta, ta ƀuh ară anei hiưm pă. Ta ƀuh ară anei ană ƀuôn sang ta lĕ ƀuh mơi đăo anăn mơak. Mơi knang Aê Diê anăn mơak yơh, mơi mâo tlei rngai klei đăo. Ka ôh ayŏng adei mĭt wa. Ară anei hruê anei lơ mă mơ̆ng lơ 21 truh lơ 22, lơ 23, lơ 24 anei lĕ. Ta ƀuh rŭng răng prŏng prĭn pơmă. Djăp anih. Truh pơ Gia Lai, truh Dak Lak, mâo tlei rŭng. Tăp năng ñu ƀĭng đăo sui leh, kơ glĕ sang krư̆, kơ dôk pơ sang, iâu kơ nao pơ sang, nao pơ huyện pơ tỉnh, tăp năng čăm biêng kơ yơh. Tơña đa amĭ kơ rê pơ Thái, đa adei đeh kơ rê pơ Thái. Đa ayŏng kơ nao dôk čar Mi, tơña lŏ ƀu bih, tăm yơh. Tăm lĕ bruă anei sui thŭn yŭn blan rơkiao kơ arăng ta bui ƀơ̆ng đuč tơlĕ. Săm ñu dôk pơthâo tah ñu iâu, ñu kiăng mâo tơnal, ñu kiăng prŭng ih, tăp năng ñu ngă êa drao, ih ƀuh yơh. Hơnei djăp plei ñu hiăp plư ƀing đăo sui thŭn leh. Hlâo dih đa dôk Campuchia, đa dôk sang krư̆, ñu iâu kơ mă mơ̆ng thŭn 2001 dih, truh anei ñu iâu kơ lĕ kơ war leh kơ ñu dôk phaluh nanao, ñu iâu yơh. Ñu iâu nao pơ xã, nao điều tra kơ lĕ, hiưm pă pô hlei, ih thâo pô anei pô dih. Pơ hlâo dih, hla hră kơ trang hlâo dih ta mĭn pih yơh. Ñu čih biên bản ta anăn, săm ñu dôk răk lĕ mơh. Thŭn anei ih nao thŭn anei, thŭn anei ih nao thŭn anei. Hiưm pă lĕ ƀai lĕ. Tự do tơ ih mĭt wa. Yua anăn mông anei mơi brei ih ƀuh klă thâo pơñen kơ anih ƀuôn Khit Dak Lak mâo tlei knŭk kna kiă kriê grăp kŏ sang. Ih lăng rup ƀuh pô. Chia sẻ cho bà con ơi, chia sẻ giùm tôi nha, chia sẻ giùm tôi nha. Các cô nàng nhìn này, nhìn cái cộng sản làm thế này. Đây, thầy đất nhà nước này, thầy đất nhà nước này. Đây, nhìn này, cộng sản này, công an này. Đây, công an này. Công an để đàn áp tôn giáo. Đó là tự do tôn giáo, tự do ngôn luận, tự do hội họp. Nó ký kết năm 1972, đó là tự do tôn giáo và chính quyền đàn áp. Đây là chính quyền đàn áp này, đàn áp tôn giáo này, rất nhiều tôn giáo này, buôn tay cháy, buôn tay cháy, hội thánh, hội thánh độc lập thế này. Đấy, cộng sản này này, nhìn này, nhìn bà con ơi, chia sẻ giùm tôi đây, bà con ơi, chia sẻ giùm tôi. Ƀuh mĭt wa, ƀuh leh kơ tlei anei pih păng hdră klei ñu ngă hăng tlei lu mta tlei mnêč lĕ ñu kiăng prai, kiăng prŭng pih păng kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anăn tlei anei hiưm pă lĕ, tơdah ta ƀu pơkdơ̆ng, tơdah ta ƀu hiăp, ta ƀu lĕ ôh. Kơ tlei anei mâo pha ria ôh, ñu mơ̆ng anei pơ anăp ană ƀuôn sang ta, thŭn 2023 anei lĕ, si rai, si rŭng răng, prŏng prĭn. Ană ƀuôn sang ta, leh dơ̆ng kơmpŭ, leh dơ̆ng tơbiă nao hma, nao mă bruă, ƀiădah čem đeh sar, kăn dưi lĕ mơh, tơdah ƀu kdơ̆ng. Yua anăn mông anei Dega News, abih mông kâo pap mñai kơ bi păng hăng klei ih lăng. Tŭm klŭm ih pơmĭn klei yua hgĕt ñu ƀu brei ta kâo đăo kơ Aê Diê. Yua ñu pă ƀing ñu ƀơ̆ng leh dơ̆ng Yuôn suang ñu ƀu găn ôh. Nao djai brŭ ñu ƀu găn ôh, ñu găn ƀing ta iâu lĕ dua boh sang, ƀudah boh sang. Yua anăn brei ta ih ƀuh thâo klă leh mâo tlei mĭn thâo krăn. Ih khŏm weh đuĕ hĭ, hlei ngă bruă asâo Yuăn. Hlei tŭ mŭt mă bruă knŭk kna, ƀing phung Yuăn klin lĕ, ƀing ih khŏm pơdơi, leh răng, khăp kơ ană biă, knŏng djuai ta ih pô. Yua anăn mâo mtô anih taih grăp nĭt mông tui duah, tui sem hăng klei geh găl. Bơni bi păng mĭt wa, khŏm đuôn hŏk mơak ƀing grăp dlăng.